Halo guys, kita hari ini mau unboxing mesin kopi yang bernama Ferratti Ferro. Ferratti Ferro. Ya, Ferratti Ferro. Mesin kopi yang katanya sih kekinian, katanya. Kita mau buka dulu ya guys. Guys, ini mesin Ferratti Ferro satu paket guys. Ini ada mesin kopinya untuk espresso, ini mesin jadulnya, dan ini tidak tahu ini mungkin peralatannya. Coba nanti kita buka berarti. Siap guys. Jangan lupa, sebelum kita buka jangan lupa klik subscribe, like, subscribe, dan komennya guys. Kalau ada mesin-mesin kopi yang mau kita review untuk jadi guys, lumayan berat guys. Yes. Mesin Ferratti Ferro FCM kopi mantap. Kita coba buka yang mesin espressonya ya guys. Wah, ada apa sih di mesin Ferratti Ferro kopi espresso. Ini 2 kali tuh di keamanan, ternyata di packing 2 kali. Penampakan Ferratti Ferro mesin 15 bar.
15 bar guys. 15 bar. Kita buka 1, 2, 3. Ferratti Ferro mesin. Udah cepat berhidung guys, cepat berhidung. Ferratti Ferro mesin espresso. Kita dapat sendok pembersih, sama dapat ini untuk naruh kopinya, 2 skop. Ini penahan kopi di berat. Ini beratnya nggak nimbang. Menambahkan mesin Ferratti Ferro. Mesin seharga 2 jutaan untuk buat espresso. Begitu juga guys, dan garansi card, warranty card. Review ini ada untuk bikin espresso susu, ini untuk naruh ini untuk buat susunya, bentuknya dari plastik cuma tapi ini tank buat air, sumber air. Kapasitasnya berapa liter itu? Kapasitasnya 15 ya? 1,5 liter. 1,5 liter. Kamu isinya begini, buka, isi air, tutup. Ini masangnya di sini. Dari kiri ke kanan. Dari kiri ke kanan. Nah, begini guys. Taruh sini. Cukup. Pegang.
kita buka packingan yang kedua, guys, dari Ferratti Ferro. Apa ini? Oh, mesin blender, guys. Blender mesin kopi dari Ferratti Ferro. Produk dari PT INDOTARA. Ada garansi mesinnya, sama seperti mesin espressonya. Ini ada petunjuk. Lengkap kopinya. Untuk kopinya ini kita putar. Kita ingin kopi kita gimana, kan? Atau Oke guys, jangan lupa klik like, subscribe, dan komennya ke channel kami, channel Raka Sriwijaya Widisono, untuk tidak ketinggalan channel-channel terbaik dari kami. See you.